ฉันจะขอเรียนเชิญท่านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะแต่ก่อนหน้านั้นขอสรุปเป็นประเด็นทั้งหมดนี้ในภาษาอังกฤษนะคะ Good afternoon to members of the press watching from home today. I am here in place of the spokesperson of the Ministry of Foreign Affairs as the deputy spokesperson of the Ministry of Foreign Affairs. My name is Mariti Nalita Andamo. He is currently engaged in another urgent matter at the ministry, and I will instead provide the latest updates on the Thai-Cambodian border situation, as discussed this morning at the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia Border Situation. Before I invite Rear Admiral Surasan Khongsiri, Deputy Spokesperson of the Royal Thai Armed Forces Headquarters, to provide more information that falls within his purview. As far as the Foreign Ministry is concerned, there are only two issues that I would like to bring to the attention of the public today. The first being that regarding claims that Thailand's military activities, including the excavation of trenches and launching of drones, are located within Cambodia's territory, I wish to reaffirm in the clearest terms that all our military activities are conducted well within Thai sovereign territory without encroaching on Cambodian soil. Thailand has also not increased activities in the area along the border. Therefore, Thailand categorically refutes any allegation that we have violated MOU 2000, which is a legal document that both parties are bound to adhere to, not just Thailand. Therefore, may we remind the Cambodian side that they too must also adhere to and not violate the terms of the said MOU. The second issue that was discussed this morning relates to bilateral mechanisms, and on this issue, Thailand reaffirms our belief that diplomatic mechanisms and bilateral negotiations between two sides remain the most effective and appropriate platform to resolve border issues with Cambodia, which is in line with international norms and practices. We sincerely hope that the special session of the JBC, which is to be hosted in Thailand this September, will help advance further cooperation between our two countries. We also hope that both sides can reschedule the next RBC meeting as soon as possible and prior to the JBC. These are key forums to help de-escalate existing tensions. May I now invite Rear Admiral Surasan Khongsiri to provide details on issues that fall within his purview. Sir. ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับในส่วนของมิติความมั่นคงนะครับฝ่ายความมั่นคงก็อยากจะขอยืนยันและก็ให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการปฏิบัติการทางทหารโดยกองกำลังในพื้นที่จำนวน3กองกำลังด้วยกันที่มีพื้นที่รับผิดชอบชายแดนกับกัมพูชานะครับได้แก่กองกำลังสุรนารีกองกำลังบูรพาแล้วก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็ยังคงดำรงการเฝ้าระวังแล้วก็การปฏิบัติการทางทหารตามแนวทางการดำเนินการของกองทัพอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของไทยครับโดยที่ผ่านมาสถานการณ์โดยทั่วไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับในประเด็นที่อาจจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงงานแล้วก็เกษตรกรนะครับทางรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนี้นะครับโดยพี่น้องแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานก็พร้อมให้การสนับสนุนแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการที่ได้รับผลกระทบจากการจำหน่ายสินค้าพืชผลไม้นะครับทางการเกษตรผ่านแดนนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูผลไม้พอดีนะครับซึ่งผลผลิตต่างๆก็ได้ผลิตจำหน่ายออกมาแล้วกว่า90%หรือ 90% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
ผ่านการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับอาทิผู้ค้าปลีกผู้ค้าส่งนะครับห้างร้านท้องถิ่นรวมถึงการจัดงานเทศกาลผลไม้ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับโดยยังดำรงช่องทางในการกระจายสินค้ารวมทั้งได้รับความร่วมมือจากไปรษณีย์ไทยนะครับในการจัดส่งผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆทางไปรษณีย์ได้ด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มอบหมายให้กับพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่นะครับ7จังหวัดชายแดนด้วยกันประสานงานนะครับในการจัดหาพื้นที่ที่จะนำสินค้าพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยออกจำหน่ายให้กับประชาชนได้ทันควันด้วยครับทั้งนี้ก็ขออนุญาตยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนั้นก็ให้ความร่วมมือในการรับซื้อและการจัดจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรเป็นอย่างดีครับในช่วงนี้จะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ So good afternoon to the foreign media. I'd just like to translate what I've just mentioned just now regarding the operations and the activities conducted by the security aspect of the security authorities of the Royal Thai Armed Forces in regard to the situation of Thailand and Cambodia. Firstly, security authorities would like to reaffirm and assure the public that the military operations by the 3 regional task forces responsible for the Thailand-Cambodia border areas, namely the Suratnari Task Force, Burapha Task Force, and the Jantaburi Trat Border Defense Command, will continue to carry out surveillance and military operations in accordance with the Standard Operating Procedures, or SOP, strictly within Thailand's sovereignty area. So far, the situation regarding the security remains unchanged. In regards to the citizens affected by the situation, especially laborers and farmers, the government has implemented relief measures as follows. For the laborers, the Ministry of Labour is ready to support workers affected by border opening restrictions. The Department of Employment under the Ministry of Labour is prepared to assist in finding alternative jobs for those impacted. And for Thai workers in Cambodia, the government has prepared full assistance measures in case of need. In addition, we would like to reiterate and reaffirm that the government has no policy to repatriate Cambodian workers. In regard to the farmers affected by the disruptions of the sale of agricultural produce and fruits, currently we are quite fortunate that we are at the end of the fruit harvest season and over 90% of the products have already been sold to the market. And nonetheless, the Ministry of Commerce continues to support affected farmers by coordinating with both public and private sectors such as retailers, wholesalers, and local stores, as well as other venues for produce distribution. They will continue to promote the sale at fruit festivals and maintain various distribution channels. For farmers in the 7 border provinces who may be the most affected, the Ministry of Commerce has instructed provincial commerce officers to arrange local venues where vegetables and fruits can be sold directly to the public. And we are also grateful to the Thailand Post for helping distribute all these fruit products across the country as well. And we would like to reaffirm that all sectors have been cooperating well in buying and distributing farmers' products. So that concludes my security aspects of the briefing. สุดท้ายนี้นะคะขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าในช่วงนี้มีการเผยแพร่ข่าวสารในช่องทางต่างๆนะคะที่อาจสร้างความแตกแยกในสังคมไทยได้นะคะขอให้พี่น้องประชาชนตระหนักว่าสถานการณ์ด้านการข่าวสารในขณะนี้มีความอ่อนไหวสูงนะคะขอให้ติดตามการชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะจากช่องทางหน่วยราชการต่างๆเช่นช่องทางนี้นะคะของสบ.ทก.นะคะ In sum, let me quickly just make a final note that currently there's a lot of misinformation, disinformation that's floating around in social media and other sources that may have the unintended consequence of sowing divisions in society. If you could please follow
official sources for facts, figures, and information such as this source, it would be greatly encouraged, and I think that would be the best way for everyone to lend a helping hand to ensure the situation returns back to normal นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีครับขอสอบถามนิดนึงครับกรณีของการเผยแพร่คลิปของสองผู้นำที่หลุดออกมานะมันมีการกล่าวหาทหารไทยที่พูดว่าในส่วนของการปิดด่านเนี่ยมันทำหลังจากที่ว่าถูกหลอกลวงเพราะว่าตรงที่ทหารเนี่ยไปปรับกำลังลดกำลังลงแต่ว่าทหารไทยยังกลับมาที่ปิดด่านต่อเนี่ยตรงนี้เราจะมีข้อชี้แจงยังไงในการตอบโต้ไหมครับก็อยากจะขอยืนยันเสมอนะครับว่าการปฏิบัติการทางทหารของเราเนี่ยเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของไทยทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คงต้องมีการตรวจสอบยืนยันนะครับที่อาจจะโดนอีกฝ่ายหนึ่งกล่าวหาก็คงต้องมีการตรวจสอบยืนยันอีกทีหนึ่งแต่จะยืนยันได้เลยว่าเรายึดในหลักการการปฏิบัติงานในพื้นที่ของเราครับขอบพระคุณนะคะถ้าไม่มีคำถามอื่นก็ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะครับผมขอบคุณครับ